Witajcie. Układ zawieszenia w naczepie opiera się na miechach pneumatycznych, które jak wszystko mogą odmówić posłuszeństwa w trasie. Wystrzał lub nieszczelność poduszki niesie za sobą szereg przykrych konsekwencji. Co robić w sytuacji, kiedy przytrafi nam się taka usterka? Postaram się na to pytanie dzisiaj odpowiedzieć. A ponieważ pogoda ewidentnie nie sprzyja, postanowiłem schować się na jednym z magazynów Omegi Pilzno. Zapraszam na C+E, jedziemy z tematem. Zawieszenie pneumatyczne jest bardzo wygodnym rozwiązaniem w samochodach do transportu towarów oraz naczepach. Między innymi dlatego, że pozwala na utrzymanie skrzyni ładunkowej na jednakowym poziomie niezależnie od obciążenia. Konwencjonalne zawieszenia uginają się, jeśli załadujemy je czymś ciężkim. Do tego pneumatyka ułatwia rozładunek i załadunek np. w dokach magazynowych. Takie zawieszenie składa się z miechów pneumatycznych, inaczej nazywanych poduszkami, oraz tekalanów, które zasilają układ skompresowanym powietrzem z ciągnika. Jest też oczywiście sterownik, za pomocą którego możemy swobodnie manipulować poziomem ciśnienia, co bezpośrednio przekłada się na wysokość ustawienia naczepy. Poduszki, choć są dość trwałe, mogą stracić szczelność albo wystrzelić w najmniej odpowiednim momencie. Pierwszą oznaką, że coś dzieje się z układem pneumatycznym, jest spadek ciśnienia. Bo wiecie, awaria poduszki nie zawsze musi się wiązać ze spektakularnym wystrzałem. Miech może być po prostu nieszczelny, co i tak uniemożliwi Wam utrzymanie odpowiedniego poziomu naczepy. Ciśnienie w układzie możemy sobie sprawdzić na desce rozdzielczej. Tu dobrze widać, że u mnie spadło poniżej odpowiedniego poziomu. Mam niecałe 6 barów, a powinno być około 12. Niestety zlokalizowałem wyciek powietrza na jednej z poduszek, więc zawieszenie nie zadziała tak, jak powinno. Warto też wiedzieć, że tego typu usterka wiąże się też z innym problemem. Brak powietrza w układzie pneumatycznym związany z pękniętym miechem ma również wpływ na układ hamulcowy w naczepie. Oba te systemy są powiązane, więc nieszczelna pneumatyka spowoduje całkowity spadek ciśnienia w siłownikach hamulca. To z kolei sprawi, że hamulce się zacisną i będziemy uziemieni. Tak jest przy wystrzale poduszki. Kiedy natomiast mamy do czynienia jedynie z nieszczelnością w którymś z miechów i znacznym, ale nie całkowitym spadkiem ciśnienia, to hamulce będą działały, tyle że dużo słabiej. To też jest zagrożenie. Jeśli wystrzał lub nieszczelność poduszki przydarzy Wam się na trasie i będziecie chcieli gdzieś zjechać na parking albo usunąć się z drogi w jakieś inne bezpieczne miejsce, to jest pewne rozwiązanie, które łatwo zastosować. Może nie jest idealne, nie jest też naprawą, ale pozwoli Wam zjechać z drogi i schować się gdzieś na jakiś parking, gdzie będziecie mogli spokojnie poczekać na pomoc. W przypadku nieszczelnego lub pękniętego miechu jedyną metodą jest odpięcie dziurawej poduszki i zaślepienie przewodu zasilającego ją w powietrze. To podobna procedura do tej, którą wykonywaliśmy przy siłowniku hamulca. Do tej operacji potrzebne będą w tym przypadku klucz płaski 27, nożyk introligatorski do ewentualnego przecięcia tekalanu, opaski zaciskowe, no i szybkozłączki. Przed wejściem pod naczepę weźcie ze sobą wszystkie potrzebne przedmioty, no i pamiętajcie o kamizelce. Wyciek powietrza mamy na tej poduszce. Trzeba ją odłączyć od reszty układu, żeby go uszczelnić. Na początku trzeba odpiąć przewód. Możemy go odciąć lub odkręcić. Tutaj wystarczy kilka ruchów kluczem. Następnie trzeba zagiąć przewód i spiąć go opaską. Nic trudnego. I w zasadzie to wszystko. Dodam, że w przypadku poduszki, którą dzisiaj odłączaliśmy, jest tylko jeden przewód doprowadzający powietrze. Jednak nieszczelność może pojawić się na poduszce, do której powietrze doprowadzane jest przez trójnik. W takiej sytuacji trzeba odłączyć albo odciąć te przewody i skorzystać z szybkozłączek, żeby połączyć je ze sobą z pominięciem nieszczelnego miechu. Z tak uszczelnionym układem pneumatycznym możecie zjechać na parking lub w inne bezpieczne miejsce. Oczywiście odłączony miech nadal nie jest sprawny, ale szczelna pneumatyka zapewni Wam właściwe działanie hamulców. Życzę szerokości z C+E. Do zobaczenia!